Wala kayong puset, no? Maliliit. Puset. Ayan. Lalaki. Nabili ko nun. Ihaw. Oh. Sarap yan, ihaw. Calamares. Dito. Sarap yan, calamares. Nung nabili kong maliliit. Dito. Buenas. Ano po yan? Tipo. Mangokoy. Sarap na yan. Ah, pang-ukoy, no? Yun lang. Ako. Ilan? Isang kilo? Sipin ko muna ako ito eh. Masarap yan, ihaw.